Hay cosas que se aprenden sin una sola palabra, cómo sostener una aguja, cómo girar la masa, cómo calmar a alguien con una caricia. Nadie nos lo explica, solo lo vemos, lo sentimos y lo repetimos. Antes de entender las palabras, el cuerpo ya sabía aprender. Las manos enseñan sin hablar, enseñan paciencia, precisión, cuidado y a veces también enseñan lo que el tiempo olvida: la lentitud, el respeto, la atención. Mientras las observo, pienso que tal vez el cuerpo fue la primera escuela, que antes del verbo estaba el gesto. Aquí no pasa nada extraordinario. Y sin embargo, aquí empieza todo. Una maestra que guía con las manos, una abuela que muestra sin hablar, o una madre que cocina despacio con su hija, están enseñando algo más que una técnica. Están mostrando una forma de estar en el mundo. Según la neurociencia, el aprendizaje más duradero no ocurre solo en la mente, sino en el cuerpo. Lo que se toca, lo que se repite, lo que se siente, deja una huella que ninguna teoría borra. En muchas culturas, el gesto precede a la palabra. Se saluda, se cuida, se bendice con las manos. Quizá el lenguaje nació así, del deseo de transmitir sin dañar. Pero vivimos en un tiempo que olvida el cuerpo. Hablamos mucho, tocamos poco, enseñamos conceptos y olvidamos gestos. Tal vez por eso aprendemos rápido, pero comprendemos tan despacio. Cada vez que unas manos muestran algo sin palabras, el mundo recuerda cómo aprendía antes de los libros. Aprender no siempre es entender. A veces es recordar con el cuerpo. Lo que las manos hacen, el alma lo asimila. No hay teoría que sustituya el gesto que enseña a cuidar, a reparar, a acompañar. Quizá por eso las manos siguen siendo maestras, porque enseñan sin hablar. La próxima vez que veas unas manos mostrar algo, mira despacio. Lo que aprenden también te pertenece, porque cada gesto compartido mantiene viva la memoria de lo humano.